Kw'igenekezo rya 25 Rusamu no mwaka, icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Space Caritas Njebarikanuye, yararongoye inama aho abakenguzamateka bize bongera baremeza integuro y'ibwirizwa ryerekeye yemezwa na Repubulika y'u Burundi ry'amasezerano y'ingabire hagati ya Repubulika y'u Burundi n'ishirahamwe mpuzamakungu riraba ivy'iterambere IDA, igenewe kubandanya gushigikira umugambi Kira uraba ibijanye n'amagara y'abantu. Umushikiranganje w'amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhanyanganda sida, Tade Ndikumana, niwe yari yaserukiye leta kugira ngo ashikirize imbona imvano y'iyo nteguro y'ibwirizwa. Zimwe mu nsiguro yatanze, umushikiranganje Tade Ndikumana yamenyesheje ko iyo ngabire ingana n'imiliyoni 54,600,000 z'amadolari y'abanyamerika izoba igenewe gukoreshwa mu migambi ijanye no kubandanya umugambi wa leta wo kuvuza ku buntu abakenyezi bibungenze hamwe n'abana batararenza imyaka 5 y'amavuko. Mu myitwariko n'amakenga yabo, abakenguzamateka barashikirije nk'ibijanye no kumenya ko muri iyo nteguro y'ibwirizwa hoba hategekanijwe ibijanye no kugura imiti yoshirwa mu mavuriro kugira ngo ifashe abana batarenze imyaka 5 n'abakenyezi bibungenze bahora rimwe na rimwe bandikirwa imiti n'umuganga bagaca baja kuyigurira mu mafarumasi. Umushikiranganji Tade Ndikumana yaratanze umuco ku myitwarariko n'ibibazo vy'abakenguzamateka. Bati abana bafite munsi y'imyaka 5 baravurwa n'ivyo. Aha rero ni ikibazo abo mu mugwi w'amaho babajije nyene, baravyumviriye. Umugambi itegeko ni ukurivuga, utegerezwa kuba wubatse biciye mu mategeko, uri umurundi kugira ntituvure n'abatari abarundi bahave baprofita iyi assurance ya leta. Rero abo bishikira bagatwara inda z'inshushu, ikibazo turabakira mu ivuriro, ni nabo benshi usanga bariko baridoga. Utabizanye turakwakira tukakuvura, mugo urariha. Ni ibintu vyumvikana cane, mugabo nta muntu n'umwe basubiza inyuma kwa muganga. Ushobora kuko mu bisanzwe uko bimeze, umugambi usubiza canke amafagitire leta iriha, turaverifya tuti mbega bo mwavuye mudekarariye amahera bari éligible, kuko itegeko ribivuga. Batari éligible nta mahera bagusubiza. Hari ivuriro bibonye nk'umuntu birashika ugasanga hari umuntu yagize ingorane, baramuvura, mugabo les fonds propres z'ibitaro zigashobora gukompansa canke bakamutabariza muri solidarité igihe ari umuntu ari ntawe nikora. Mugabo ku mugambi dusubiza aba bavuwe uko itegeko ribibarekurira. Ni nayo ngorane ikunda gushika kenshi ku bantu b'abakozi ba leta canke bafite izindi assurance. Naho nyene iyi ni système d'assurance, turabaza tuti nimba uri muri assurance X, wewe wari kwiriha 20%, nayo dusubiza ivuriro, kuko ujya wundi yategezwa kuriha kugira ngo ucubona. Rero ko abenegihugu muri rusangi ata assurance bafise, bobo muramaze kuja mu bitaro, hari umwenegihugu asanzwe bamuriye césarienne, nawe we washa batangura guhara ivya mutuelle, urahatewe, muga wewe ca yigira. Niko umugambi umeze, ni ukuvyumva. Aha rero bica bisaba yuko aba bagiriza ingorane zo gutwara inda z'inshushu bozirinda, bakubaka biciye mu mategeko kugira binjire mu mugambi. Birashika mu ivuriro ugasanga imiti bivanye n'indwara umwana arwaye ntibonetse, bakamwandikira ordonnance. Ariko nk'uko mwabibonye mu bibazo banyakubahwa abakenguzamateka bo mu mugwi wama aho bari babajije, birashika ivuriro ugasanga ni gestion tardue kubera facture zitararihwa. Muti rero ni umugambi uzozana akarusho cyane, kuko irashika ugasanga leta irariha, mbwa hari igihe uburyo bariko barabutorokanya haca umwanya. Ariko uyu mugambi ni umugambi by'ukuri uzoza gufasha cyane, kuko nk'amafagitire y'uku kwezi, ukwezi gukurikira n'ukundi, tuca tubahereza umugambi. Icyo gihe ni amafaranga ababona bazana, bizofasha rero kugira ngo ibintu bigende neza. Kandi hariho n'ibindi tugiye gukora mu bushikiranganji, aho kwegereza imiti abenegihugu ubu bigiye koroha, kuko CAMEBU izoyishikana mu burere bw'ubuvuzi. Uburere bw'ubuvuzi nabwo buyijane mu mavuriro mato mato. Kare muri district baramanuka kuyitora, umwanya wo kuyitora no kuyijana mu karere k'ubuvuzi, ubwo rugendo twarabakuyeko. Ubu kame bibaha imiti y'amezi 3 kugira nabo bace bajana mu mavuriro, imiti ishoboka ishobore kuboneka. Rero bizofasha cane. Inyuma y'izo nyishu z'umushikiranganji, iyo nteguro yabwirizwa ikaba yaciye yemezwa n'abakenguzamateka bose.